Manwi twijak khungnwi malkhung dadak sidak thutaiwi langma chokha malkhung chaloknai khoroksa. Tini pha salo phung aichuk jorao Khowai bwkhasteni Champawar thanani 208 Lahar Kotor Nebaronbari amchaio lahar patimung patiwi thwikha malkhung chaloknai khoroksa. Thwinaini mung Ismail Mia, bisi 42, umor, bini kami wngkha Udaipur Palatana amchaio. Thwi thangjak Ismail Miano postmortem khlaima yagulo nok nukhungni borokni yago yapri rwjaknai hwnwi sakha police. Koktwmao sai mankha, Agartala ni simi kotor container malkhung phatar hasteo thana bagwi lam rwmani. Khowaini Nibaronbari amchaio sokpai kheno lama ganao bathagri tonijak kubunni malkhung bai container malkhung dadak sidak thutai laikha. Tei malkhung thutai laima bai markhe sak dukhu mankha malkhung chaloknai Ismail Mia. Ulo hor aichuk jorao thanglaisu khlainairok nugwi bono logi logino hor bwtharnai birindiarokno koktwma rohorwi hor bwtharnai birindiarok phaiwi sak dukhu manjak Ismail Miano Khowai Hangkor Sakhamnogo tubui phailaikha. Phiyaba Hangkor Sakhamnogo tubuma yagulo thwikha hwnwi sai khna rwkha sak nainai doctor rok. Babaisa phaisingtwi koktwma manwi patima thaio thang sogwikha Champawar thanani police rok. Patima thaio phaiwi khungnwi malkhungno Behalabario tubui phailaikha. অ্যাক্সিডেন্টের খবর পাইয়া থানার বড়বাবু আমারে এই ডিটেল করে দিছে যে যেখানে এনে অ্যাক্সিডেন্ট হয়েছে, এখানে হসপিটাল যাও। এরপরে আমি 7টার সময় হসপিটাল গেছি। হসপিটাল গেছে পরে এরে এখানে গিয়ে স্যার জানতে পারি, এরে গাড়ি number TR01 L, TR01 AC 1406, container গাড়ি, হ্যাঁ, আর একটা এসএমএল গাড়ি, এরে TR05 C 1510, এসএমএল গাড়ি। এই গাড়িটা দাঁড়া করানো অবস্থায় আসলে ইউরিনে গেছে, এমন সময় গিয়েছে ওই কন্টেনার গাড়িটা গিয়া বাড়ি লাগিয়ে দিয়েছে। এরপরে এটা যে কন্টেনার গাড়ি ড্রাইভারে খোয়াই ডিস্ট্রিক্ট হসপিটালে এলে ফায়ার সার্ভিস দিয়েছে আনছে। এরপরে ওটা আমি আয়াসেরা খোয়াই হসপিটালে আয়াসেরা দেখি। যে মারা গেছে তার নাম কি? একটা এর নাম হচ্ছে ইসমাইল মিয়া। তার বাড়ি? এর বাড়ি হচ্ছে পূর্ব পালাতানা, উদয়পুর। আচ্ছা, যে গাড়িটা ধাক্কা দিছে, ওই গাড়িটাকে আটক করা গেছে? না, এই গাড়ি তো মারা গেছে, দুটোটাই গাড়িতে ডিটেন করা আছে। Khoroksa borokni bagwi kidney kaisa chubachu nango. Kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngwi mano. Kokduk wngkha 6009171807, hayakhe ba 7005263054. Kidney riwi chubanaini umor wngna nangano 20 ni simi chengwi 40 jora, tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative, tei kidney riwi chubanaini bisingo chwla eba bwrwi jesa borok phano chubai mano.